Hi, jotona hambai an Triple Nation channel nai tongnai tako bukrongna ani channel no paisa paijak Triplan jotoni sai borom gnang thare jaknai tei sui kereng okra retired Reverend Jong Bahadur Deborma khulumkha dada ang borom romani hisabe ang non kisa bisa tahu দেখো siapa Kini ani sinani sunani ba chini dok phano siron musuma ki haisi nang puila chini kogborok smai ketal no translate khaimani bahai ki sengkha boro sengkha tam struggle ba dukho kosto ma kha apti hero kisa saik narati ge chini smai ketalo ketal kogborok term rok nugmani word rok nugmani tabo chini non believer ke even ta khan borong thani familiar inge যেমন হামবাই হমারো হামারি সুগনো হাসাকা হমারো মিরক বাহাইরকে তিখাই মাথা কাইতনি হামারি বাই আবতো কিসা দিতে সাইকনস বুখুকনো বেলাইখানো হামবাই মারুও তিনিও ও জরাকা হামান মানি বাগৈ আ সোंजाकमा कग्रक्त बिसि गोबां मा सिगांनि कखाय ओंखा तिनिও ও जरालाय थांजागो फानो अमरगले teruk muitu klaike muitu ngo je jorao sini porijaknai busabrok bokuriko a jorao se samung sengjak maniba sini ba dictionary hninai kok thaini mung sapano japa bokri bandar kri sini abun bagai buini kok ni translate khlaina thangtanio hingke sini sakni kogo tu mau hingke kubui kheno belai kheno abo kosor haino ma tongkha belai kheno kesep abo omo jezarao kok borok no suijak akare tubunani hnei Dr. Suhas Chatterjee tei bini chatra khoroksan bumung muitumano Kumod Chaudhary boto kathang krikha thuijakha borok hermao phaioi kok borok bahike ungnai bahike khlaide manno nei naileimani jorao Reverend B.K. Smith bobo kok borok srengmanai bisingtikhe kok borok baikhai jisuni kok prochar khlaina nei yang juktoli parao New Zealand ni saheb bihik busai borok kok borok srnani bagai kamio khai tongphaija bo yarong na apro abo 1962 bukhagrogono borok phailekha 62 khai no phai teruk khai borok kok borok srnani bagai phayo thango khai borok bisingni rok tongkhna kok borok srnani bagai anjorauno Dr. Suhas Chatterjee ni team hermao borok camp khlailai kok thai borok kalek khlai tonglayo borok thumlai tonglayo kok borok engkai borok bahake sini kok ni khorang tune bahake bupti khai sap khai sano ni borok khlailai tongma jora Reverend B.K. Smith bobo kok borok srengai tongo bo kok borok srengmani hingke bo saiman kha kok daitino buini kok no kok saimanani rengnani hingke srairok bai kathaka hingke daitino mano hnei bo a jorao musuk murgnai srairok bai khei bo musuk murgnani jora angkhaino nukhung knaini musuk no bo bisignai murglangkha kok srengnani bagai herma area wate abo yang bisramgonani juktoli area o borok aro tongfruo borok musuk murgna hani thangke note boy logio tiyo angkai srai rokno sungo omo tamo omo no kok borok bai tamo hon omo no kok borok bai tamo hon nei ang bo kok thaisa samani takbang muitu mano srai khoroksana sangka buphang bokoso raja abo tokta khlainan bagai ke omo tamo ni sangmasa log ni sapon hai omo kok borok da ni sungma bos sapon in log ni na bo belai khwana jakha English kok ba ba to srai rok ba log no ba
manla kena kok borok khai thangla ha abo bufang bokosono lok se nina asrai rok school thangya asrai rok musuk marik nai rok baise saja gainai o kok ba hake se habui thangla buini kok rogo nai nai hake no srengte hingkai no yang 1970 bukhak hingkai no Romesh Deborma Lokhiram Parani Bisramgons Lokhiram abo a juktoli bai kubang sal thaya bo jisuno romkha 70 ni early bukhak abuni yago lokhe bahai ke bojani angbo 1970 o jisuno mathangnai sahni romkha sekangni background rokna se kolok te salia 70 o ang jisuno romkha hangke Romesh Deborma bai malai lekhe जों किसा yang tangkai jisuni kogrok pirlai te a jorao tamonukha hanmanile o 1970 ni sekango hingkaino India o buini habai sobarok nglai khablai kisa yang China bai bong laika yang Pakistan baibo kisang laika mo hairok kaino ses porjonto yang 71 o phaikeno ketal country rok phikwa Bangladesh Pakistan tongmani Bangladesh rok kha omo hai political unrest ni bagai missionary rokno India o tonli ahnai especially north east tonli ahnai nai borok government song money by north east ni beba Christian missionary rok beba hawa ni tong phainai rok borok no ma tong lak ni nai notice ernani chengkha a jorao hungkai no Reverend B.K. Smith bo kok borok srengi tong mani jora bo tamowan suka hamnanle seng to ma thangnai seng ma thangphano bahai ke kok borok sanai rok no kaisa borok poito basai tongmanani bagai Bible nango kaitor ni kok nango o Bible to tabuk buini kok baise English bai tongo Bangla bai tongo haifano borok sak ni kok bai busi manani nangnai hayasa hai ungya hangke abo kuthuk khai borok ni thanio kaitor ni kok abo thongla kaijaglak nei nai bo wan suka ang yang north east ni sema kutul phano yang mainland India je tongmani bakhak ayang ni tuang ma kutul gla ang to tongna khe tongoi man nai hai phano ang phaimani le mission for Tripuri in Tripura ni se bo Tripuri missionary ni bagi missionary ingoi bihik busai phailai mani abon bagai ang Tripuri rok ni bagai Tripuri rok ni bagai boni jibo dedication khlai phaijak Tripuri rok ni bagai sime nai abon bagi bosong kha ang India ni main yang north east ma tongya phano yang Calcutta rogo tei Bombay rogo Delhi rogo tongoi je jagao tongoi subida ngo aro tongoi no ang at least New Testament nuton niyam smai katal simi pano de kok borok sanai rok ni bagai kelang thangmano nei nai bo wan suka abon poreng keno bo borok tongnai hingke wan suka Darjeeling o tongnai ni arole weather bo hamma ba haipano Darjeeling o tongoi nai samung tangnani abo subida ya abo communication salo thangphai abon mai Calcutta tonghang kai Tripura ni borok le Calcutta jora thangphai ngi tongman ble sal no laisulai tongman ma ba after flight chole abon bagai Calcutta o bo nok kaisa flat kaisa pura flat barana kha Calcutta o lower circular route gorhacha nei kaisa land tongo a leno kaisa nok barana oi arno tongnani sengkha tongte hingkai mo bahake khlaisinai hninai ses porjonto khai abo ang to mansugya sing kokborok to srengka haipano ang ani kokborok bai soi kokborok sanai rokni kokborok to
Bang mano feri mano. Feri thang. Ebo fero. Abun bagi paithago khai sabno mannai hingkai Ramesh Debor mano. শেষ পর্যন্ত 1971 ni last bkhago bono Calcutta tlang thangka puila tlangi nai Luke gospel puila khlai lagraka Luke gospel khlai print out nakha omo haikeno bagra kha puila kokbrok bahayang kha hnaina aboni yagulo hingkai 1971 ni yang last bekat kai ang no botlang thaka samung dorna ni bagai जों खरब नै Calcutta tongai aro thangai sini manuscript जों translate खालामनि abono खरब tamkhai asug lai sing checking rock maklai laika bihik khai horo salo horbai salbai no sing je yakbai seimani abono type khlayo bihik type khlayo karon kokbrok to bo niji bor tongi thangka ba a pronunciation rock marok a term rok bo saiman mani bagai correctly bo type khlayo omo haikeno type khlai pai kan kai haino hai a type khlai jak no haino hai reading lai phiro reading khorok tam relayo boro tamo kok thepanai abono belai wana layo tabu bangla rok to ishor hing layo ingkai sengba tamo hansinai a ishor bahai tabu Ramesh babu salsang kai no sengkha norok sahib rokle norok God mani a God baile norok busuk jora busi wiman abuni meaning no busuk kuthuk kai romiman ba explain riman lia kono explain khaimia ni sau a God bai okay a ishor ni bangla bai thangko angkaibo abo busuk jorale bekha khlaiman nai manya okay sengwan suk laikha garo rokbo ishor no ishol ni laikha ishol okay yang boru rokbo prai abo hairoro no a ishor no narana nai laikha okay kwang ma notice ni wo abo hai nglai tongmani jorao जों खोनावो बुरा बुरि सिग्र कक सालायखाय बररक तो जों ताम हंलाय मानिले किसासे हामिया रखं लायखाय गाहाम रखं लायखाय सालायो जों आमनि बागै मानजागो बाहाय माले कायतसा सै हरमानि बा नि सालायब्ला सिन बर कायतसा न बाक्सा न कायतसा Henkuk mani ke kaito nih layu, kebang maon. Hingga ses porunto Ramesh babu bai seng wan suk laika. Kaitor mani to aboto creator, kainai kotor. Sondi klaila haseng. Kainai kotor kaitor. Abun bagai sengle explain rimano. Sahib rong nile English ole explain rezangai kuno kure. God hingga God pailah. Abo bukti tamo borok saiman ya. কিন্তু sinile meaning tongo deep meaning tongo kainai kotor kaitor engkai omos saku blah ne engkai because smith ajaka ha wonderful nisno bo bangla asik kai mano mokhang nugya kai sahib ni saiman lagbo bui asik bangla mano somotkar sensi waisebaino engkai afro kai seng kaitor nei relaika tabu Teka sa translation na sini problem ang laika. Sahib rong ni botab bo problem ko. Prabhu ni mani Banglao bo. Prabhu kaisa tonka Mahaprabhu ni kaisa tong ble. Okay English okay LORD Lord kaisa ble. Abo to arote alka phaisi malia. Mahamuhu ni malia ble.
Oke, borok to abono busirnan bagi Bible English bai kini lo tongo kaisang ke LORD capital bai cengei small letter bai paidi ro LORD. Oke, abo kai soy Kaito nung buzo man. bugra se abo. Bugra. Abo malik nih manita যেমন landlord. Mm. Okay, L bo O bo R bo D bo beba capital boro use klai manile abo keplai ku kaitor nih mani. Mahaprabhu humahai. Mahaprabhu mahai. Capital bai buzo kata. Mighty nih ma jaga oke borok kuno rokom our lord bai kai borok. Okay, sung bo Roman script use klai ma ba abo hai kai de klai no ni wan suka he. Ya. Sini le bubag rahmani kaisa tongle. Bug rahmani kaisa tongo. Abun bagi oro bo sini feri thanglayo. Bubag rahangkai sing raja rok no hlayo. Kai bug rahangkai malik ni hlayo. Abun bagi sing aro bo sing abu bai feri manglaiha. Hai mano se te kaisa tongphiro Jehovah ni nai Yahweh ni nai abo Hebrew kok bai samani. Abo joto ni sai keplai ku nei joto ni sai keplai ku bugra na thangtani borok Yahweh use klayo. Engkai Banglao khai borok Jehovah no ni silaika. Jehovah ni nai. Engkai English obo borok Jehovah ni silaika. Gabo ni bo glogo background tongo. English rok bo sini borok ni Europe ni rok hai rok la kisah. Pronunciation no borok ni yo ni maya bisi. Ambagi joh no. Ambagi Jehovah. Ambagi Jehovah khai thang kata. Hai sini de. Engkai Hebrew borok to Jisu no Yesus no. Yahweh. Engkai borok bo Jisu ni Isu ni maya. Engkai ba Jesus khai thang ki abo Jisu bathaglia. Banglao kha Jisu bathaka. কিন্তু আসল তো abo Isa se. Boro u ni maya ni se. Dosa ke. Omo haike no translation rogo bo belai ma wan suk laika. Abo chikon problem le. Kok thai kri ni bisingo se Tebo sini tarmo abo sajaknai kok sekri. Abo hairok no solve khlayna nango. Abun bagi seng ses porjonto sini bororok raja no khai. Abo borom khlaipa nongtheng abo title rajagma phanongtheng subrai raja ni salaima tongle sini bororok. Engkai a jorao subrai raja ni hwnglaikhai abo bo sini bororok tabuk salaimani abu hayya a subrai raja mabai yang subrai khong ni laimani jampui ni paithak hathai ni abu bai kosolung jakti hayung jago abo ongkhana nai kintu जों naharai suimani hingke subrai Jisu ni rmani le a tarmoya a sibrai ni mani a sini borok ni agini akasam tam wan sukmani sini abono naharai subrai Jisu nai sen Jisu ni sikango subrai tepa mani kalaya abo u Hebrew rok ni tarno naharai se borok ni u je Malik ni mani a tarno nahari se seng a subrai no Jisu ni sekang seng tepalayo tabu kebang mano question sokpai tongo hunlaibo tongo goria khulumnai rok phano hunsidi sip khulumnai rok phano hunsidi a norok sibrai mani ba norok subrai man ba sini sibrai se nei hanai rok kebang mano tongo riang rok wa question kebang mano tisaka hai phano abo bai abo thansang mani kalaya omo haike confuse robo ongjaglai
गोबां कुइसन खालायनाय रक दङ तालथाम तालब्रै ओंखाना वाट्सएपआव आं नुक माने बाइबेलनि पद न रोखसावै कुइसन खालायहर माने आं आबुन बागै जों जे शिब मा बाय अ सुब्राय माने अमो फेर जाकसे बुइसामा बायनो आबुन आबुङै थांया जोंनि बर' रक ताबु आगि मतायना थं नै दङ खोनाब्ले मतायना थं कुनु दिनो फानो आ मतायना थंगो प्रसाद बारगै जों खुलुमया आ मतायना थंनि जोंनि बर' रकनि आ मतायना थंनि कुनु आकार ग्रै कुनु मान ग्रै लामा बुप्राव जों जाब्रा बब्रा रै बलाय रक रैसे जों लायो अर अमो ओंखा मतायना थं नायनाय ओंखाय ताबुक आ मतायना थंनो तामुक लायका हमानि ले जिनि जे मतायना थं तंग मानि आ मतायना थंनो बांला तारनो त्लां थाङै ताबु तामुन कामुन को बिशालगढ़ लामानि आ मूर्ति तंग मानि ओहो आगा आबो मतायना थंनो तामुसे बोरै मतायसे लायखि बेरके बरफ बनकुमारी ओ को आ बरमुरानि बनकुमारी आसल मतायना थंसे जोंना थंजो खियाब्ले आबुन बागि बेलाय परिष्कार आबो ना थंजो गया मतायना थंसे किन्तु बरखाय आबुना बोरै खालायनाय बनकुमारी खालाय पाइला हा आ बनकुमारी तो प्रसाद बारगै खुलुमलायो रां पुइसार लायो सिना मतायना थंले पुइसा बुनाया बारक जाकना बुनायाब्ले आबुन बागि फेरो आबुन बागै जों जे तारमो ताबु सुब्राय जिसु हनै यूज खालायमारक आबो आ सिब्रायबाय आबो गोरोंया आबुन बागिनो सिनि फेरलायमारकनोबो जों गोबां मा जागावनो सायमानथाय दङ मालेमा बाय सिनि तामनै नाय लखि थानसाहनि साजागै जों थानसाहनि दंलायब्ले सिनि मालेमा बा मूर्ति क्रिब्ले माइलुमान कुनु मूर्ति दा तंबा जोंबा आ माइ बोतां क्लां थाङो ओंखाय सिनि माइरबा म रंदक रग आरो ताम तंबा माइरुं दाजक दङ तै कुनु क्रै जों आरो जों प्रसाद बारो गया तक्ति रक फानो रुओ ता खुम्पानो राथारो वाक पुन तक से राथारो किन्तु बरंनि लखिले प्रसाद से कुनु दिनो फान बरक थैरियाब्ले गे बुसुक फेरि दंखा मताय रकनि तार मनो सिनि बर रकनि बाय बरकनि तार आबो बाके लखि बा मालुमा बा लखि इंसिनाय बा उमिया नके जोंखाय खलाय रजाक मानिसे नरं नाबोनो सिनि म हनैनायसो याफारि रजाकसियो तेज पर्यन्त मूर्ति से तुनि रिजाकसियो नै दा लखि पूजा जरा ओखाय मूर्ति पाइलायसे सिनि आरन्तक दं माने आरोखाय बेरा लाइसे खुलम लाइसियो बरंनि आर्टिसान रनो सुबा मा हायबो कलाय खाते सुबा यादे इकोनॉमिकली आर्टिसान जे ताग नै रनो पाइला हायके बरंग मै दे बेबाग बखागनो जोंखैबा आम मतायो सुदुनो एक्सप्लॉइट खालाय जाखा निनिखै सकमाय रजाखा निनि सेहरा करि खाबले अमो हायखे न सिनि गोबां मानो फेरलाय मा दङ जों ककब्रक ट्रान्सलेशन खालायना थांदानि ओ हामबाय ककनो तैबो बेलाय खेन मावाना लायखा आगियो पुइलारि आं ट्रान्सलेशन खालायनाय पास्टर सिगाम पास्टर खाकसांहा हनैनो मुंसासकनि बागै उंला हांखे आबो हामबाय ओरना थांथानियो धन्यबादनि बागै थैंक्स गिविंनि बागै खाकसांहा यूज खालायो ओंखाय नायबा आबो बाय आबो परिपुरगया आबो बाय आबो सुपुङै मानिया खाकसांहा कक थाइबाय बर' रकनि बाइबेल तोतेब सिकांखा बर' रक तामो बाहाय बुक्ति टार्म यूज खालाय बर' रक बायबो मा मालाय लायखाय सिनि तो हामबाय कक थाइसे क्रै आबो हाय कल्चर से क्रै सिनि ओंखा सिमिसे लाइब्ला जों मुंसासे ओंखा नांलिया हनैनाय तो बा हामबाय हिनजागनाय रक सिनि क्रै सिनि कल्चर आबुन बागै शेष पर्यन्त बर' रकनि आरनि जों सलक मानाखा बरक हामबाय होनो
borok hambai term kai torno simse borok hambai term use khlayo okay ahino borok bai borok thaniyo khai borok bo hambai term khai borok bo kreino teke sa tamu tong manile u khulum ka ni lai mani jemon sahib rok bo o kebang ma jagao no o good morning good afternoon lai mani abo khulum mani o thangle kai boru rok kai nung tu boru rok bai bo tongi pheke ba sai man nai khulum bai use khlayo malai ya kan ke ya grom lai khulum bai ni layo abun bagi sukses poronto hambai kok thai boru rok ni aroni use maklai ya tabuk abo puila seng abo khlai lai pro nasing nasilai go thok lai jak ya haile engo hai pano pai thago hongkai naiba kota popular hang thangkablai ta chukno ha humaro bhaine sing sorgo ni hingke heaven ni ke nang tam busi ni aubo sahib no ma sengkwa ai kuno ortho kari sing heaven hubun busi asini karon chini background culture to kuno religion background krible sahib rongni to bor ni kuno dharma krei borok to nastik jati ishor tongo ni borok saimaya rok bahaki ong nai abo borok o bibhinno jati ni kok thai ni phaite khai abo borok bo adopt maklai ka heaven no ke heaven boro ni sing wan sugi nai khai abo kusugrogo no kaisa ha tong khana oroni ha tong ma hai ang kusugo bo kaisa ha tong khana nei abo nok habuya hangkai ba amokai romas babu ni tarm hangkai pusuk ni nokhani ha ang situng suk no ha ni lai sina do ni ngut klai lai ka ma sei lai ka sumsok kusumbai kusumbai kosok ni nai sumsok ni nai a tarm no bo aro dai mar lai ka a pap ni sing to tong ba kunu krible tabuk bui bai prengjagi singa pap kok thai rok mano sin kok brogo to tomba krible oma haikeno translation khlaina thangtanio tabuk bo je translate khlaina thangtanio kai struggle kabang mano khlai no ma tongkho abo pai ya buini kok thai ni phai sok bai mani ba language ni om hai abun bagi borot kabang ma jagani no sen solok manao yang hai sopai lai kwa hai no hai translation khlaina ni tamo manile bible to sable norok ni pap abo tisumu hai phano kosom tisumu hai phano abo white as snow ni sable aja yawo snow hayang nai nei mani sin borok snow nu khaba snow hai kufur ngai ni sajago sengba boro snow sinar ba snow no krei kutung jaga krible ai sudu sunugnan tugo sengba fresh na ice cream simi siniwo ngai watai puro kothor klai puro kothor siniwo a kothor to kufuria ble kinda a snow to ase kufur ngai bahai ke ngai ngai solnai bahai tong hne lai kai sini baro kufur ta manu khul hai kufur hake khul hai kufur pan ma hansinai ble ngai ke abo hai kla adopt ma klai layo khul hai kufur te ka sa translation ni kok mojar bepar ta gwa bo moja ngai tongo jeng belai khano sa ya bo hunjaka jeng hai pan bible translation ni borong ni bo committee kusuk committee tongo international bible society porjonto borong bo tongo o translation committee ni bisingo aro suggestion nai no seng krengsa jaga translation ma khlaiga bobo manile o kamanai busani reng thomao tamo manile aro bible english belai sarai aro dega besar atharoi musuk besar atharoi bufa sar mani tongthok mani ko kifili phaipro tongthogoi ngai sini bororok ni bisingo musuk ratharoi saroi bufa to mohai engkha nei mohai khlaika nei sika hangke
sini borok ni yago puila ni a gospel abo busuk negative reaction no nukhade seng samani Christian rok musuk sao mani abon bagai seng omono avoid the claimant no gai seng bul kaisa khlaika aro a jorao bokroko phailailia khoroni susuk seba kuno committee bukare seng wagra malara thari ni salaika wagra thari sarakha gai ayang jihudi roni tarmo thangkai Borong ke sayang tong. sayang khuable sini bagi ke bu yang saya borong bekhang ke bu yang sayang ke tabuk to kebang ma borok bible pori laila ha greek pori nei bu tongo hebrew pori nei bu tongo borok ni thanio question phaisok paika tangai norok a word no use khlaika nei na mo salia soi no ton khai khamon nei na soi ton khang ke sini borok ni bagi pula pori nei rok ni thanio abo kaham kai wan sugi nai manglak abo Negative impact. ni juda seng thangnai hai ning ma wan suk ma seng tabuk translation no ani suggestion tongmani ang porinai jak filia tabuk ni revision no ang saka muira thari ni sasidi mui hinga bo jasem Mui ha ham. sini borok sable tamo mui tan lainai ta ni sable haya diba mui tan lai mui seng ble mui tan se ni sao angkai mui tan angkai no pai thang kamun abo bokhrogo phelia pro wan suk mawo abun bage abo salia Mui ha tang human. ni mui tan Joma ni tira nai go na taman na hai hong le mui. mui tan ni sao angkai abo haikeno problem solve bung thang kamun abun bage a problem rogno tabuk jeng trek hai tabuk revision rogo kabang ma abo khlaisak nai tong abo rogno seng khlaina nang tongo tabuk se yang sini borok bo language school pori phai tabuk language ni master degree gnang rok bo tongbayo tabuk sing develop khlaina ni jora a jorao zero sing khlailai mani mung sapano kok thai kreyo abon bagi sing belai ke struggle khlaika ani background kai to tebu hamya ani background to kok brok background ya prai 10-11 বছর নিসিমি ক্লাস 2 পরীক্ষা নিসিমি ani to background bangla se ang tongmani para lalsimura wansa para ose wansa para sing noksa susuk nogo bo ani ang phayong songrokhai borokhai kok borok se salailia ma bo manlia se khai thangka a jorao se ang buringjak mani ba background kok borok background khub bisi kahamya abun bagai Thasingo nang samani hai kaitor belai ke subaka abo bible u gadano kok saro mahai angno ba gadano kok sar mahai sing sible tei kaisa jaga problem lai khwa mal matani bumung rok bu kabang ma tongle camel tam hunai banglar to ut no sin borok ut mang lai dongkha omono kaisa slai dari manno sin borok ni to mal matani bumung rok kai tok rok ni ke ti bai sengo yang ke bo m bai mo bai sengo mosuk makhuk maruk khlainai m bai mang se ngi tong kai o camel no botam khlailai nai ut no ut rile ang lai lia sin borok to sing simik kok borok sanaya debor mah nai rok simi kok borok sanaya jomatia rok simi kok borok sanaya tripura rok simi kok borok sanaya ble sini bisingo halam community bising nibo kok borok sanai tongo riang kok bo abu kok borok no tabu koloi rok nibo kok borok no rupini rok bo kok borok no borong thani sing mas ngi nai le nai kuno kok de tong hai sini ganao tui kotor krei sikon mikon tui tongo aro se rung use khlai tongo sen sing aro bangla bu use khlaile english bu use khlayable kok brok tong ble rung au boron sopai khaba ge omo haikeno mal mata rogo bo o ut rogo bo sini kok brok tong nai ni nai ang rupini bari thangka ge rupini bari thangkai no ang no rupini rok saikna ro tong ble nei manglinga ni sao kubuida ge kubuino ni sao rupini theke phaimense ngai ulo tei kubun bodol rokno bo sengi nai khuwa aba manging ang se ni nai
usoi rok bo sao Oh. sini kebang mano tongo kaisase tei juda juda bodol rogo abo kesawi tongrok mani a kok thai abo rok bo tongo rom de bizon sini kok borok abo no dadi mani komiti rok go silanya nangle kai borok ang jugar le khlai ka kok thai bizon mani kok thai ayang Bangladesh ni Chittagong ni sini Tripuri rok marang no Marang. marang no marang no dadi mani ani komiti rok bo abo dalaina nailia kerengsa jaga dakhanam kaisa sago dakhana bizon mani abo hai kebang ma kok thai krei rok no tai buini aro tongo kai সমুদ্র ni deu Wave itu. web abo bahai ke man munai sing to nugui boloi krei juar kau suni tonglai sibla sungba tei juar nglaina nga abo juar ngke to bangla kok ble ai sadaron bangali rok samani deu yawi barok juar nglai ble tei juar kau rok nglaina ngyako kok borok tongnai eng Chittagong bukhak to borok nodi kotor kotor bukhak tongnai rok tongbai ble ngkai Gini loh, mana area wise masuk. mawan sukho ble biang sini borok to kebang ma jagao no tongbai yo sudah Tripura simi abla fataro botongo ngkai borok tam hunlai ani hunba tiapal ni lai Oh. abo bo Dia Bangladesh. abo bo Sok itu. ni Bangladesh ni sokhal ni thege da apal lengka saimaya abon bagai sini kok thayo kriya kebang ma kok tongo jeng abo tabu thang phai ngui tong man nai ro beser basar kebang ma sini kok borok kuija kok tongo abrok bai khai sini kok no develop khlaina ni tabuk nu jora jeng khlaya ke sab khlainai sini kok no jeng sayang kai sabu sanai jora kaisao ang college porifru jeng bai sak malai khai buini borok khoroksa phaisok bai khai ahaino kogani salaina boilai tonglai khable a jorao se translation khlaina nangkhang kai ba abo kok kutuk nong khata belai khai kok kutuk ngkha naile ko nang tinio ano gift mani o Orissa ba salsa kamaino tongkhable Orissa rokna tui jengba lasima haising khable mo hairi gnai rokna tui bo lasila ha jeng kaijakna hingkai bo buiniri nangla ha Sari kan kaisa. tek podre potong lai ma tong lai khable pot pai lai no tabuk jeng o kai tor jeng no kok sini kok borok no simi mothanglia sini Kemazak mai. kemanai rok no naituk nani bagai komor yang nani bagai se phaimani ba jeng komor thangmani kintu jeng no haino hai ko oro takum tirok tumarok omorok beba pasabaila khable nugya jat buthai rok nukha labu agi kok thai krei tongmani a kok rok jeng mankha abun bagi jengba jisuno manei jisuni kok ba sini bagi se daiti nangkhana bole abo ma sawo komor nai rok no jeng kok thai su se komori tongmani sini samung ni bumung komori tongmani sini kanmung ni buthai bumu komori tongmani kai chor jeng no supungkha abun bagi Bible kangsa susuk pura translation mani bai sini kok borogo sini Bible om hai kok thai krina o kok karjakha nei karjagya kebang ma kok thai no tongo naituk khutuk kai naitugui rutugui kariui mada mani abun bagi sini bagi le abo belai khese abo shobdo bandar word ni dictionary khlaina thangthani okai abo belai kheno nango jeng translation khlaimani New Testament abo jeng 74 release khlaiman kha ngkai aboni yagolo khai ko tabuk pura Bible jeng khlailai ko asek jora mankha asmai ketalo New Testament translation a somoi manma haino
osmai kesamo bo translation khlainai যথেষ্ট সময় মানকা অরব বরক বাংমা ইনভলভ পংলাই খাসং অমো রমেশ বাবু কিসিসা ইনভলভ পংলাংখা হাইপানো বিনি পাতাকান কাংসাপানো মানলিয়া কোনো কারণে ফানা কমাই থাংবাই কা বিনি ট্রান্সলেশন খাইজাক ম্যানুস্ক্রিপ্ট তাবুক যে ম্যানুস্ক্রিপ্ট তংমানিকে আবো সিনি আনি ট্রান্সলেশন তঙ্গ তেই রেভারেন্ড প্রত্যক্ষ জমাতিয়ানি ট্রান্সলেশন তঙ্গ ओंखाय आबुनि यागुलो गोबांमा बर'रक इनभल्भ ओंखा आबो चेक खालायथानियाव फानंसिथों आबो आरो तेकिसा दासननानि बागै फानंसिथों तबो गोबांमा बर'रक इनभल्भ ओंगैनाय तिनियो जों फुल बाइबेल मानखा मो कायतरनि हामारि जों आं वासौ सुखै बेलाय न लाबलासिवो बका हामयाङो Bible translation khlaina thangthaniwo pulani bakhak in kokno saka ke sing khorok busuk kok borok ni o New Testament bagi smai ketal ni bagi khok busuk rangmar laikna ba angto o lep sapusapano Maria mas mansio manon ni mah nai ang beton semani tong maba engkai Calcutta thangnani thangphai bara mano Azorao to 125 flight bara 125 haipan tabuni hazar tabuni hazar na mahansene amo haikai thango phayo khlai translation khlai amo haikai pai nani bagai kaito subakha abun bagai ang belai kha tong thogo je jorao o Bible translation khlainani chengjago afro Christiani number hazar kayakho kok borok sanai rok ni bisingo hazar kayakho abo tripuri 1970 kayakho hazar kayakho omo haikeno chengjagai tabuk asuk jora mani ba mo kaitor bai thang tang mani ya khai seng tang mani ya mo kaitor tang mani se abun bagai te thaiso saik narasti BK Smith song to family song paike triprao kok borok sangnan hi New Zealand ni paike borok bahai ke triprao tripuri exist tong kok borok sanai rok exist tong hi saiman kha aba kisa saik narasti 1817 ni simi je jorao missionary rok India o phaiha paikha 1817 Afurni simino Tripurao kaisa sadin independent king tongo amrok borokni land khai tipara hangjago ni borok bumung rlaikha gai aro kaitorni kok prosar khlaina nango ni nai borok wan sukma baikhai mainland India ni simino borok teruk khai o kaisa independent bugra ha bugra tongo nei borok oro phai kaitorni kok pirnani musung laikha abun bagai borok oro hapnani bagai chesta khlailaki ya phangni simano saimano karon o Tripura hani ha bugra tongo nei nai abo hagnangi ni saimano abuni bisingo 1938 okai bisikolok ma chesta khlaimani yagulo raja permission rekha oro Tripura o mission amo Bir Bikram bo jagarala ha New Zealand Orunduti nagoro abo New Zealand Baptist Missionary Society no a jaga norala ha dan khlai rekha omo haike no borok Tripura bai halok krang laikha engkai o Tripuri rokse o kok borok sanai rokse asol ninai borok saimanai o borok ni bisingo bahai ke borok prosar khlainai a plan tongmani baino Tripuri mission nainai borok sekangno khle khlailaika haipano sini bisingo habimania omonono Tripuri mission nei tonglayo haipano puila 1938 to bahai ke bojani borok Tripura phai hapaika hangkhaino Monindra Deborma nai khoroksa Deborma no yang bastoli parani bo jisuno romkha Poila bono 1938 okay 1938 bo jisuno ramkha 19 yang bastoli
hermagana ni bastoli para bo Christian kan bihik busa kagi thangla ha paran borro go bono rukhlaika oma haikeno no khuk kering thangja jakha abun bagino 1938 ni yagolong kai 1941 bo TV manjagi thuijala ha omonongkha background ये तो एक नामनी राजा प्रचार खाइना प्रो राजा और प्रचार ता खाइ रिख्लाई रहो ब्रिटिश रहनु रहो मा अब कबि अब हमखाय मिजोराम थांगि नै रिख्लाई रहो मिजोराम जे मिशनारि रक फाइमानि बरक तो त्रिपुरा हाबना हनि फाइमानि त्रिपुरा सिसगां फाइ त्रिपुरा फाइना हनि फाइमानि गे त्रिपुरा प्रचार खाइ मानलि आंखैबा आबुनि से सेकां न मिजोराम थांगि हाबि लाइला हा आबुन बागि बरना आरो सेकां जिसुना मानै काइटर कग्र माने हामारि जे माना ना माने मानखा नि मा हनसेना जोंखायबा कसरखा तिनिओ तै कलक खलायावै काइटर न बेलायखे हामबाय मारो बुखुकनो तैसिनि फटो तिसानाय नबसिनि मांप्लि तिसाय तंमा बाय ताकबा खरां बायाखौ बायसे तिसा जागो हनखैबा बेलायखेनो हामबाय र ननबो नरक भाइका आवै खलायनाय खलाया साइमानिया तामखाय आनि बुमुंले ता खुजाकथों काइटरनि बुमुं सेमिसे खुजाकथों आं बुमुं नाया आं लासिओ सानानै आं बो खरकसा हमहाय मा खलायगा नि सानानै तिमो सोंजाक मा बायसे सानानै खलाय मा साव आं साना मुसुंया आं ग्रोंसा जागाव फानो आं मा साया सारमन थानिओ अमो जों ट्रान्सलेसन खलायमानि आं बा दल दङ ने आं बासेफोर मा सायाखौ आं लासिओ बेलाय खेलासिओ बेलाय खेन हामबाय नरकनो दिनैनो नरगा सिकन ते प्रोग्राम खलायमाने बाय काइटर नरकनो हामारि रथों सिनि बर रकनि बसंनि ककनो रमिनारागै आवाय खलायै सिनि बुसकांनि थिनांनि बसंनो कुसु कतर कलक खलायमाननानै काइटर नरकनो हामारि रथों हामबाय थेंकिउ ताबुक जों खोनाखा सिनि ताकु अक्रा रेभारेन्ड रिटायर्ड जं बहादुर देबरनि अ चिन कक बरक रक बाहायके ट्रान्सलेट खाइजाखा बरक बाहायके स्ट्रागल खाइखा खोनाखा जतनो हामबाय ते काइटरनो बो हामबाय मारो ते दादा सोनो बो हामबाय मारो चिनि रांसाक भान्डार हम हाइसि जों अ बाइबेल मामानि मिरक बेलायके साथारमान बागै जों तिनि बाइबेल गोथार बाइबेल परि मातो मिरक बेलायके खाफांनि हामजागमा ते ग्रेटफुल कृतज्ञता स्वीकार खायो गे मिरकनो काइटर तेबो आइ कलक केतनथुन तिनि जतनो हाय हामबाय रवै आनि चेनेलनि प्रग्राम अरन मथाखा